Burung ini nggak seperti burung pada biasanya nih. Kebanyakan burung biasanya memakan biji-bijian, serangga, bahkan hewan-hewan kecil yang lainnya. Tapi burung ini malah makan tulang yang ukurannya nggak kecil nih. Oke, yang punya burung like dulu dong. Kalau udah, yuk lanjut. Ini adalah burung herring atau biasa dikenal dengan burung bangkai. Berbeda dari burung pada umumnya, pencernaan burung bangkai memiliki tingkat keasaman yang sangat tinggi. Hal ini memungkinkan burung herring dapat mencerna tulang bahkan bangkai yang mengandung bakteri berbahaya. Dengan asam lambung yang kuat ini membantu burung bangkai untuk melarutkan tulang. Di Tibet, burung bangkai dipercaya untuk dilibatkan dalam pemakaman manusia. Masyarakat sekitar percaya bahwa burung ini dapat membantu arwah untuk pergi ke surga. Wah, ngeri juga nih kalau dilihat.